Jestem jednym z kandydatów. Jestem jednym z kandydatów do Mr. World. Nazywam się Juliusz Suwalski, dla przyjaciół Julek, Luźny Groźny. Konkurowałam nawet z Adamem Mikuś-Mickiewiczem. Czy wyobrażacie sobie, że z łatwością grałam na scenie? Taka prognoz nie żyje już od 156 lat. Tylko myśl o tym, że mógłbym zostać Mr. World lub Mr. Photo, przywołała mnie tutaj. Jeśli chcecie, abym wygrał, wyślijcie SMS na numer 123 o treści Julek lub wyślijcie SMS na numer 0780188. Jeśli Was nie przekonałem, wyreżyseruję moją najsławniejszą sztukę pod tytułem Balladyna. A więc młodzieży, rodacy, ziomy i ziomalki, akcja! Akcja rozpoczyna się nad jeziorem Kopu. Nadeszła wiosna, przepiękna liczba ojnietopana wynurza się zanieczyszczony odpadkami, bakteriami i papierkami głębi jeziora. Where is my Hawking? Hawking? Skierka, chodźcie tutaj now! Podczas tej zimy Ilo pięknego mena o imieniu Krawiec. Niestety chwilą Balladynę, złą i niegodziwą córkę wdowy. Juskierka, skitniesz się do najbliższego skrzyżowania, powodujesz wypadek i zawiesiesz kilkora do domu wdowy. And you, Hawking, starasz się utrzymać Balladynę jak najdalej od krawca. Ha, ha, ha! Jest masę! Słuchacie dobre powiedzieć. Któż to do nas przyjeżdża? O Jezus Maryja, o cóż to za woja? Chcesz poślubić moją córkę Balladynę, bądź łopatą przez łeb zdzielić. Ja się wiem żartowo. Jam jest kilku. Najlepszy towar w mieście. Udawałem twojej córki, lecz nie wiem, którą wybrać. I nie wiem, czy mnie kochają? Niech pójdą nas zbierać malin. Wyjdzie ta, która będzie ich miała najwięcej. A więc do biegu, gotowe, start. Alino, siostra poślapa, oddawaj mi swój garnek, bo starsza jestem i silniejsza. Moje się no. Nie denerwuj mnie. Moje pieniądze maliny to kupisz mi tą super ekstra bajerancką miotłę. Nie drażnij mnie. Cóż ja uczyniłam? Ta plama na czole, gdzie jest moja plama? Cóż ja uczyniłam? Ta plama na moim czole będzie moim wspomnieniem do końca życia, że zabiłam własną siostrę. Kilka lat później znajdujemy się w sali królewskiej. Na tronie, jak Mikuśka, siedzi Balladyna. To jej pierwsze dni rządu, więc ma trend, ale to jej się wybaczy. O królowo, tylko ty możesz sądzić, karać, łaskawe. Prosimy, wysłuchaj tych ludzi. Przyrzekasz mówić prawdę i tylko prawdę? Przyrzekam, szlachetny pancerz. Znalazłem ciało dziewicy w lesie. Dziewica matka. Wydać dzisiaj.
A ja teraz na zakończenie powiem morał. Zamiast koronacyjne mieć pogrzebowe dzwony. A ja tylko dodam, nawet sufler nie pomoże, ani płacz, ni święty Boże. Jeśli tłukiem jesteś, o mój biedny, biedny Żachu, trzeba, co? No co? Głębiać lektur treści, bo w nich mądrość się mieści. Brawa dla